aardkrimur minn. Aardkrimur. Vakna, aardkrimur. Ó, morgunmaturinn. Afstað. Bjóst út nesti. Herrega drengur og sklæðar. Ísland allt í skorum, ég vil nefna þær. Nei, aardkrimur. Nesti. Gott. Nesti hressir að. Það dugar ekki, Arngrímur. Þú þarft prótein. Ost. Osturinn er sneisafullur á góðu próteini. Láðum að sjá. Próteinið eigur úthald og einbeiting. Nú mann ég Ísland öðru skorið eigum við nefna því. Og byggir vöðva. Ostur. Eikur orku og léttir lund.